jätkame baaride võistlusega. Baaride võistlust palume hindama Susanna Paloki Ungarist. Ja palun Pürenee mäestikukoerad, Berni Alpi karjakoerad, Cairn Terrierid, Jämtlandi koerad, Lapi porokoerad, Vendeeni suur Basset Griffonid, Inglise Springer Spanielid, Kuldsed Retrieverid, Hiina harjaskoerad, Mopsid ning Vene Hurtborzoid. Ja kohtunik valis jätkama Berni Alpi karjakoerad, Jämtlandi koerad, Inglise Springer Spanielid ning Vendeeni suur Basset Griffonid. Baaride võistlusel täna neljandaks Jämtlandi koerad. Kolmandaks Vendeeni suur Basset Griffonid. Teiseks Inglise Springer Spanielid. Thank you.
ning paaride võistluse võitjad on Pärnu Alpi karjakoerad.